Асхыс аймаандағы Чоғархы Асхыстағы пасталығ школада пазағы ӱгредіг чылында пастағы классха парар олғаннахтарнаң тоғынча воспитатель Саяна Мамышева. Ол пу тоғыста 11 чыл істен парир. Пір кӱнде ол 6-7 частығ 12 пала сан санирынҷа, пазарынҷа, хоостирынҷа ӱс занятие иртір саладыр. Неделяда пір хати олғаннахтарға хакас тілі урогы апарылча. Мындағ аймах оңдайлығ занятиелер пастыра оолах-хызыҷахтар посха тузалығ наа пілістер алчалар. ФГОС хоостыра пастағы классха парар палаларны ӱгретчі хығырарға кӧніктірбинче. Ол олғаннарны кізі аразында тудын пілерге паза ӱгредіг кирегіне тимнеп саларға кирек. Паланың развитиезіне кӧп хайығ салча. Вот аннаңар піс мында звуктар хоостыра хығырарға ӱгренчебіс, звуктарды исчебіс, буквалардаң оларны турғызып, хығырарға кӱстенчебіс, ӱгренчебіс. Но мында пір пала, пір оолағас минің піди звуктарды истіп, оларны кирек букваларнаң турғызып, позы хығырарға ӱгреніп алған, чахсы хығыр пирче. Чарым кӱн Саяна Ивановна олған садында 25 иркеҷекнең айғазарға маңнанча. Мында ол наа тура азылғаннаң ӱзінҷі чылы істен парир. Анаң хада паза ікі воспитатель олғаннахтарнаң тоғынча. Олар пір группадағы оолах-хызыҷахтарны частары хоостыра ӱс алынҷа пӧліп, занятиелер иртірчелер. Іди неделяда пір хати хакас тілі урогы иртче. Пу аалда пасха ааллардағох чіли палалар кічігдең сығара орыс тіліне тартыл сыхханнар. Ӧсчеткен тӧлні кічігдең сығара пос тіліне кӧніктірер пӧгіннең мындағ урок кирілген. Воспитатель Саяна Мамышева пу кирекче позының узын пастағызына «Пала тілі» марығда матлама кӧзіт пирген. Аймах паза республика синнерінде пастағы орынға турысхан. Олған садында піс, ниме, хакас тілінең занятиелер апарчабыс. Анаң старшая группа пістің кӧмес чоохтанчаң палалар пар анда. Арали пір пала пістің саңай матлама тадарлапча. Вот, ну, сағыныбысхам старшая группада занятиені кӧзіт пирерге. Хайди палалар чоохтан полчалар, хайди піс хакас тілін апарчабыс. Саяна Мамышева позының пастағы чидиine тың ӧрінче. Олғаннарның іҷе-пабаларына хабасхан ӱчӱн улуғ алғызын читірче. Амды мынаң даа андар кічіглерні тӧреен тілге ӱгредіп, марығларда аралас турарға пӧгін пар.